croeso I Cwis Cymru gyda fi Tristan Ellis Morris. A fi Emma Watford. Heddiw ar y raglen mae Olivia Nifa Dexter. Heddiw ar Cwis Cymru, byddwn yn ddefnyddio cwestiynau allanwyd gan Elin Meek ei hun. Os nad ydych yn nabod Elin fi, mae'n awdures o fri ac wedi ennill gofra am ei gwaith fel Robert Tirnanog am ei llyfr Cyfriar am arwyr yma. Felly, affiola gym, mae'n syml. Fe fydda un neu yn gofyn cwestiwn ac y person agosaf i'r ateb fydd yn cael ei cyfle i ennill. Weithiau bydd opsiwn aml ddewis, weithiau bydd ateb gwych. Ydych chi'n barod amdani? At ei cwestiwn cyntaf felly, faint o pobl sy'n byw yng Nghymru? Oce. 1, 2, 3. Olivia. 800,000. Neve. 50,000. Dexter. 3 million. Diane Dexter. Pwy fath yn meddwl yn gwlad bach o Cymru? A pawb yn nabod ei gilydd. Dyna 1 pwynt. At yr opsiynau. Fi wedi dewis chwarae'r cwestiwn ar ôl ei chlywed. Neu, pasio'r cwestiwn ymlaen. Ond, os maen nhw'n cael yr ateb yn anghywir, mae dal cyfle gen ti ennill pwynt. Felly, pryd cafodd canol Abertawe ei ddinistrio yn yr ail ryfel byd? Parsio. Olivia a Neve, dyma chyfle chi. Oce. Olivia. Chwefror 1941. Neve. Ionawr 1961. Cywir Olivia, 2 am ti. Ie, yn Chwefror 1941 dinistriodd canol Abertawe. Iawn. Fforddau barod, cwestiwn nesaf. Beth yw'r mynydd uchaf de Gymru? Oce. 1, 2, 3. Olivia. Fan y Gorcheiniog. Neve. Biblisili. Dexter. Penrhan. Dexter, rwy'n siarad dan. Yw'n wir a gan ddif bod ar y blaen, gei di y gyfle i ddewis y cadw nesaf i geisio am pwynt bonus. Gei di dewis o chwaraeon, hanes, celfyddau, deiradiaeth neu cyffredinau. Yn amlwg chwaraeon. Chwaraeon amdani felly. Beth yw un 4 tîm rygbi rhanbarthol Cymru? Gwylch, sgeled, dreigiau a gleisio. Ei sgôr ar hyn o bryd yw Dexter 3, Olivia 1, a Neve heb ennill eto, ond mae yna dal. Beth yw ieithoedd swyddogol Cymru? Oce, ni'n barod? 1, 2, 3. Olivia. Cymraeg diag o glef. Neve. Cymraeg a Saesneg. Dexter. Cymraeg a Welsh. Hooray ni! Wyt ti'n chwarae cwestiwn bonus neu pasio? Neu chwarae. Felly, nesaf Olivia, byddwch yn barod i ddwyn y cwestiwn. Ble mae llyfrgell genedlaethol Cymru? Aberystwyth. O dan ni allan o amser hyn. Be di sgôr? Olivia 1, Neve 2, ond yn fyddogol heddiw, mae Dexter a 3 pwynt. Does dim gwobr, ond y gwobr o ddysgu am eich gweld. Diolch i Elin Meek am gwestiynau wythnos yma. Welwn ni chi tro nesaf ar Cwis Cymru!